First Peter ni pajuak ang kuribanyai kobor se tongo kaitun ni merakut ang norok ni bising ni mothani okarok no sajao ang sakpang no okrano ang bo Kristo satokjakmano nuknai pia a sungsaja phunukjak kuru ang bo tongnai ang norok no sajao kaitor norok ni yago rwmani a mera kutno ngakdi nathai hinui ta naidi tamokhe kaitor musung tei ahaino naidi rangmanna bagui simi ta naidi tamokhe nanya musung ma baise naidi norok ni yago rwmarok no kok khana rwna ta naidi tamokhe mera rok no phunukna bagui se norok swkang khlaigradi hake muruk nai bokrok nukjak kuruke norok hamya ang khlaiya asung sasa motok no mananu norok chwrairok amotui khe okrarok ni thani bomui tongdi norok bebak no khoroksa tei khoroksa no nanya bagui konene no ri haikhe khawui nadi tamni hwnba bago hai hinui sao kung chuknai rok no kaitor kebengo kohi tongnai rok no khe khairogo aboni bagui norok bwkha konene khe kaitor ni phan kwrak yago sak no rwdi hege bo soi jorao norok no kuchugo tisanai norok bebak wanama rok no bini thani yakarwidi tamni hwnba bo norok no khasugo norok bebak wanama rok no bini thani yakarwidi tamni hwnba bo norok no khasugo sachung tongdi nai tongdi norok ni kena ari soitan singho phunukjak haikhe khoroksa swkno manrokna bagui yang naitugui tongkha norok poitograk khe bono kebengdi tamni hwnba norok saui mano swngchar gwnangui norok ni khristan takhok norok hai keno satokjagui tongo norok sarabsa satokjak bai khe bebak khairokmani yaphang kaitor Kristo bai thansa wngmatui bo bai baksa chungsa ang khlaina hnui norok no rignai a kaitor bo sakpang no norok no kaham khlainai ragrwnai phanrwnai songcha suknai mor brum no bo kwblai wngthong amen khapang rohormani ang silani yaktui omotui kok kisa swyhoro ang bono takhuk kaham hinui saui mano ang norok no khara rwna naio phiaba omo kaitor ni soi khairokma hinui sana naio kaitor bai omotui khe khairokjagui kwrak khe tongdi norok bai baksa chongjak Babylon ni mothano norok no khapang rohoro angsa Mark bo khapang rohoro norok kiching norok hamjaklainani sijakna bagui motom sulai khapang rwlaidi norok Kristo ni borok bebak no ha kwchang rwjak thong amen.